Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv kuj los ntawm no ces kuv kuj xav rov qab los update txog es kuv zaj nkauj es kuv muab rau peb sib tw na yom. Kuv twb muab tso rau kuv tshooj YouTube tau li ib ob vij no lawm thiab tab sis mas kuj tseem tsis tau muaj neeg coob thiab na. Yog nej leej twg ho tseem xav hais tias yuav nrog peb sib tw hu nkauj no los nej tseem muaj sij hawm es kav tsij kaw tuaj na. Thiab kuv xav los qhia rau nej sawv daws paub hais tias zaj nkauj uas nej muab xa rau kuv lawm no ces kuv tsis xav kom nej coj mus tso rau lwm tus qhov channel lawm na. Es kuv xav qhia li ntawd rau nej sawv daws paub os. Tim 16 no ces kuv pib tso los mus lawm os. Es qhia ntawd rau nej tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias tam sim no ces nws tseem tsis tau muaj neeg coob, yog nej hu los nej tseem muaj tsheej yeej no na. Qhia ntawd rau nej sawv daws paub os.